Rússar senda herlið til svæða í Úkraínu sem þeir líta nú á sem sjálfstæð ríki. Það segja leiðtogar á Vesturlöndum að jafngildi innrás í Úkraínu og boða hörð viðbrögð. Íbúar svæðanna fögnuðu margir ákvörðun Rússa. Lífsafkoman hér í Austur-Úkraínu er ekki auðvelt undir venjulegum kringumstæðum og því virðast íbúarnir hér í augnablikinu hafa meiri áhyggjur af sínu daglega brauðstriti en þessu stríði sem núna, mistókst í byrjun, er einkum taugastrið. Björgunarsveitamennin í allan dag við að losa bíla sem höfðu verið skildir eftir á Hellisheiði og í þrengslum í óveðrinu sem gekk yfir síðasta sólarhring. Íþróttahúsið í Hveragerði eyðilagðist í veðrinu. Fólktjón varð á að minnsta kosti 10 bæjum í Húnavatnssýslum í nótt. Bóndi í Víðidal þakkar nágrönnum fyrir að ekki fór verð þegar að hlöðu þak tókst á loft. Heilbrigðisráðherra segir ákvörðun um afléttingu allra sóttvarna aðgerða innanlands og á landamærunum verði kynnt í síðasta lagi á föstudag. Það komi ekkert óvægt upp á. Tugir para gengu í það heila í dag, 22.2022 í Grafarvogskirkju, verða hjónavígslur fram á kvöld. Gott kvöld. Ákvörðun Vladimírs Pútíns, forseta Rússlands, að viðurkenna sjálfstæði tveggja ríkja innan landamæra Úkraínu hefur vakið hörð viðbrögð. Umfangsmiklar efnahagsþvinganir hafa verið boðaðar gegn Rússum. Sérfræðingur í málefnum Rússlands segir meiri líkur á stríði eftir ákvörðun Pútíns. Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Þetta var kjarnir í klukkustundarlöngu ávarpi forseta Rússlands í gærkvöld. En saga Rússlands var honum sömuleiðis hugleikin í ávarpinu. Þegar Sovétríkin liðu undir lok árið 1991 breyttist heimsmyndin umtalsvert. Sambúð við nágrannaríki Rússlands sem áður tilheyrðu Sovétríkjunum hefur gengið upp og ofan. Tilraunum stjórnvalda í Rússlandi til að auka umsvif sín í nágrannalöndunum hefur verið mætt af andstöðu flestra stjórnvalda í Evrópu og Bandaríkjunum. Næra nefna innlimun Krímskaga árið 2014. Alþýðulýðveldin Donetsk og Luhansk sem Pútín styður nú til sjálfstæðis líka hér, í samnefndum héruðum í austurhluta Úkraínu, rétt við landamæri Rússlands. Aðdragandi atburða gærkvöldsins svipar margt til þess þegar Pútín studdi sjálfstæði tveggja héraða í Georgíu árið 2008, Suður-Ossetíu og Abkasíu, eftir að rússneski herinn hafði gert þar innrás. Á þessi líkindi benti sendiherra Úkraínu og aukafundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í nótt. Réttlætingin fyrir þessu fyrst og fremst sú af hálfu Rússlandsstjórnar að þessi héruð hafi eða þessi svæði hafi orðið til eftir valdarán í Kiev árið 2014 sem hafi verið farið gegn stjórnarskrá landsins og verið ólöglegt. Líkt og í tilfelli Krímskaga og Georgíu hafa leiðtogar á Vesturlöndum ekki verið sparir á yfirlýsingar hvað bíði Rússa stofnuði til ófriðar í Úkraínu. Á þessum fundi öryggisráðsins, þar sem að Pútín safnaði saman öryggisráðinu til þess að heyra viðhorf einstakra meðlima þess til þessarar ákvörðunar að viðurkenna sjálfstæði, að þá var einmitt Dimitri Medvedev, sem nú fyrirverandi forseti og forsetisráðherra Rússlands, sem að tók dalti þennan pól í hæðina. Hann sagði, við þekkjum vel efnahagsþvinganir, við erum ekki trætt við þær og við vitum líka að þetta mun kælast á smá tíma. Samkvæmt þessu birtu þá telja Rússar sig geta staðið af sér efnahagsþvinganir Vesturlanda en þær hafa margar verið boðaðar í dag. Já, sannarlega. Rússar senda núna herlið sig til þessa svæða sem þeir líta nú á sem sjálfstæð ríki. Og það segja leiðtogar Vesturlöndum að bara jafngildi innrás í Úkraínu og eins og við var að búast hefur því ekki verið tekið þegjandi. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins boðaði nú síðdegis að Rússar myndu finna vel fyrir efnahagsþvingunum sem að eru boðaðar. Þær munu til dæmis beinast gegn bönkum sem að styrkja rússneska herinn og þingmönnum sem samþykktu þessa ákvörðun. Joe Biden fórseti Bandaríkjanna ætlaði að flytja á klukkan 6 rétt á hann í komingu til þín var búið að fresta til klukkan 7 þannig hann líklega bara að taka til máls núna meðan við stöndum hér og erum að mala en þar var hann búin að boða umfangsmiklar efnahagsþvinganir sömu leiðis en ef ekki að skoða fleiri viðbrögð og mögulegar afleiðingar þessara ákvörðunar Pútín sem að fólki líst misvel á Innerhalb der Europäischen Union haben wir ein erstes Set an Sanktionen miteinander besprochen
und werden sie noch im Laufe des Tages gemeinsam beschließen. Meðal þess sem kanslari Þýskalands hefur þegar ákveðið að hætta við að opna fyrir jarðgasleiðsluna Nord Stream 2 sem liggur frá Rússlandi til Þýskalands. This is a crisis created by Russia alone. They promised to step back, but they had continued to step up. Today, the UK is sanctioning the following five Russian banks. Rossiya, IS Bank, General Bank, Promziaz Bank, and the Black Sea Bank. And we are sanctioning three very high net worth individuals. Þrátt fyrir yfirlýsingarnar virðast rússar ætla að halda sínu striki. Efri deild rússneska þingsins samþykkti í dag beiðni Pútín sem að beita her utan Rússlands. Rússar eru á leið inn með herlið sitt og því taka margir íbúar títnefndra alþýðulýðivelda fagnandi. Ég held að þegar til lengri tíma er litið þá auki þetta líkur á stríði. Og ég held að jafnvel þó að í dag séu áformun kannski að láta staðar numið við þessi svæði sem aðskilnað sinnar á þegar á valdi sínu, þá bara spennan og óleysanleikin sem komin upp með því að rússar eru farnir að inn, þeir eru inn í Úkraínu. Við sáum þarna á undan að margir íbúar þarna í austur í Úkraínu og í Donetsk að þeir fagna þessari ákvörðun og hvað segja aðrir Úkraínumenn? Ja, það kannski misjafnt hvernig þú spyrð, en íbúarnir sem búa þessum svæðum aðskilnað sinna þannig í Austur-Úkraínu, þeir eru væntanlega orðnir ýmsu vanir eftir 8 ára átök á svæðinu, en eru þó vissulega uggandi yfir þessum fréttum að rússneski herinn sé núna bara þarna í túnfætinum. En það eru alltaf best að spyrja þau sem eru á staðnum og Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, hefur verið undanfarna daga í Austur-Úkraínu og fylgst með gangi mála. Það ljóst að svæðið hér í kringum Donetsk, annar af þeim borgum sem deilt erum, nú í hershöndum. Hvarvetna eru vegtálmar og mér aðeins lyfti gegn því ég í för með Súrab yfirmanni í ukrainska hernum og mönnum hans. Ég fæ að fylgja þeim að búðum þeirra ef ég grein ekki frá staðsetningunni. Eins og Súrab og menn hans hefur Úkraínu her komið sér hvarvetna fyrir í yfirgefnum húsum hér við Víkstöðarnar. Ukraine Javelin. Противотанков выбираемые ракеты. Разница между армией 2015 года и сейчас, 2022 года. Во-вторых, оснащение, амуниция, обмундирование. Наталья берет вид Виглинуна. Донецк вот через это, вот там. Там подвал есть. Hús þessara tæplega áttræðu konu hefur fengið að kenna á nálæðinu við átökin. Því sprengja féll á það fyrir nokkrum árum. Hún því að undirbúa að flýja inn og ný niður í jörðina nú þegar rússarnir eru búnir að taka sér stöðu skammt frá. A mér kannski að vtarsönja ný búið. Nú, если он соображает, то... Lífsafkoman hér í Austur-Úkraínu ekki auðveld undir venjulegum kringustæðum og því virðast íbúðarnir hér í augnablikinu hafa meiri áhyggjur af sínu daglega brauðstriti en þessu stríði sem núna, mistókst í byrjun, einkum taugastrið. Í bænum af Dýfka, umkringdum jarðsprengjum, eru íbúarnir hættir að kippa sér upp við stöðugar sprengjudrunur í fjarska. Merki fyrir átaka blasa þó hvarvetna við. Hér erfitt að greina í hvaða flokk menn skipa sér, enda gerir stuðningur rússa hraðverkum að afkoman mun betri handan við víglunina, þótt fæstir fara eins hátt með skoðanir sínar og Olga sem hér fær aðeins 1500 krónur í lífver á mánuði og reynir því að skrimta með því að selja grænmeti úr garðinum sínum. За то, что за жильё платить совсем дешево, лекарства дешевле, чем тут. Тут страшное дело. Хочу, чтобы она закончилась, або чтобы война закончилась и чтобы дружила Украина с Россией, а не чтобы кругом была Россия. Það fámennti messu hjá herprestinum séra Alexander á þessum morgni. Því flest sóknar börn hans hafa verið kölluð til vopna. Всім нашим воїнам благословення, молимось за воїнів, молимось за Україну, тримаємо спокій і порох сухий. Séra Alexander gefur sér því tíma til að fara úr hempunni og aka með mér að víglínunni að vitja hermannana sem þar eru. Presturinn biður mig þó að myndi ekki herbúðurnar að utanverði. Díla, díla. Если это случится, речь о том, что отступать нема, да, нет никакой. Í skjóli nætur fæ ég að slást í för með þessari sérsveit niður í skotgrafir næst víglínu aðskilnaðarsinna.
тяжелая артиллерия, не каждый день, а стрелковая. И здесь прямо на промке, грубо говоря, отсюда. Og nú þegar rússneskir hermenn eru komnir aðskilnaði sinni til aðstoðar hérna rétt fyrir handan, óttast úkraínsku hermennir að það virki sem óli á þennan eld, þótt Pútín kjósa að nefna hersveit sína friðargæstuli. Jón Björgvinsson í Úkraínu. Forsætisráðherra segir rússa brjóta alþjóðalög og að uppsé komin mjög alvarleg staða. Já, afstaða íslenskra stjórnvalda í þessu máli algjörlega skýr, við metum svo að þetta sé brot á alþjóðalögum. Þannig að ræða landamæri sjálfstæðs ríkis og ekki einungis hafa þess að rússar viðurkennt sjálfstæði þessar að tvekja hér að heldur aukinn heldur sent herliði við landamærin sem eru þetta mjög alvarleg staða. Og hvað gerist næst? Er byrjað að ræða einhverjar hertari refsiaðgerðir? Já, það hefur verið rætt hertari refsiaðgerðir, efnahagslegar refsiaðgerðir. Það búið að farast töluverður undirbúningu fram og ég vænti þess að einhverjar ákvarðanir slíkt verið teknar bara algjörlega á næstu, já í dag eða á næstu dögum. Við mikið alveg sagt skýnið við málefni Úkraínu því Kastljós heldur áfram fjöldunum ástandið Sigríður Dögg. Jú, það passar við ræðum meðalans við Brynju Huld Óskarsdóttur, öryggis- og varnarmálafræðing stöðuna. Og spurðum hvort hún telja að stríði Úkraínu geti haft áhrif hingað heim. Og við heyrum einnig í utanríkisráðherra sem við spurðum meðal hans refsiaðgerðir gegn rússum og hvað hún sjái fyrir sér. Þetta og ýmislegt fleira aðvanda í Kastljósi kvöldsins. Takk fyrir það, Sigríður Dögg. Lægðin sem gekk yfir landið í gærkvöld og fram á morgun olli talsverðu tjóni. Rafmagn fór af á stórum svæðum, vegir lokuðust og bílar festust. Þá var fóktjón víða og vatnstjón enda höfðu niðurföll vart undan. Sumar götur höfuðborgarinnar voru eins og fljót á að líta og margir ökumenn lentu þar í vanda, ekki síst eftir að hafa ekið full greitt ofan í suma pollana sem voru mun dýpri en ökumenn áttuðu sjá. Mörg hundruð björgunarsveitamenn lögregla og slökkvilið tóku þátt í aðgerðum. Fjöldi björgunarsveitamanna enn að störfum við að losa bíl á Helliseiði og í þrengslum. Haukur Hólm fréttamaður í samhæfingamiðstöð almannavarna. Haukur, þetta ekki búið. Nei, ekki aldeilis, þetta sko ekki búið og hjá mér Víði Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá almannavörnum. Aðgerðum ekki lokið og þetta veður ekki yfirstaðið. Nei, það eru gular og appelsínugula viðvarnir í gangi á Breiðafirði Vestfjörðum og Norðurlandi vestra og þar að bresta á með stórhríð þannig að þetta alls ekki búið og svo eru þetta bara ennþá vera að vinna á mörgum stöðum úr afleiðingum veðursins í nótt og í dag. Afleiðinga veðursins, hvað vitum við tjón í þessu skelli? Þetta hleypur örgulega 100 milljóna, það ansi víða sem það tjón, það eru þetta stórt tjón í Hveragerði. Það eru víða land sem hafa fókið þök og orðið svona minniháttar fóktjón en það ansi mikið þegar að safna saman og svo eru þetta afleið tjón af samgöngutruflunum og því rafmagnsleysi sem þó varð í nótt og í dag. Raforkukerfið, við höfum lent í vandræðum með það svona stundum undanfarið ár, hvernig stóð það sig í þessu áhlaupi? Sko, megnunir til stóða sig vel, en það voru þetta svæði sem að lentu illa í því og þá eins og Suðurland og Vestmannaeyjar til dæmis sem að voru rafmagnslausir í marga klukkutíma, en svona stærstu leiti þá gekk þetta vel og það kannski því að þakka að starfsfólki sem að sinnir þessum verkefnum tengdur raforkukerfinu var vel undirbúið og komið í góða þjálfun og gat leyst úr flestum málum mjög hratt, en síðan eru þetta bara veðurhamurinn eins og hann var, truflaði þetta hægt var að fara í viðgerðir, en þetta komið að mestu leiti allt land og verið að vinna við gerum þeim línum sem að skemmdust. Örstu til lokinna því við vissum að það eru þarna fjöldi bílafastar og Helliseiði. Vitið eitthvað hvort að fólk sé orðið óhlýðnara eða er þetta bara tilviljun einhvers konar? Nei, ég held að þetta sé bara óhefni kannski fyrst á reyn. Það sem að venjulega höfum sloppið við þetta ástand með því að loka tímalega og það bara einhverjum orsökum gerist það ekki í gær. Og ég held að við hefum ekki staðið í svona viðamiklum björgunar aðgerðum á þessu svæði síðan í febrúar 2000 sem að margir mun eftir. Takk fyrir þetta, Víði Reynisson. En talið að 80 bílar hafi setið fastir á Helliseiði og í þrengslum og björgunarsveitamenn og vegagerðamenn hafa unnið að því allan dag að reyna að losa þessa bíla. Það hérna við þrengsla afleggjarana, Suðurlandsveginum sem að fjölmargir bílar eru fastir og hafa verið hér í nokkra klukkutíma. Vegagerðin hefur verið að vinna við að koma bílunum í burtu og björgunarsveitamenn hafa verið að ferja ökumenn hingað upp eftir til þess að þeir geti sest undir stýri og ekið á brott. Heimir Hoffrits festi bílinn klukkan 4 í gær. Hvað tók það við?
bara þolinmæði, bíða til klukkan 11 þá, eða 12 held ég, þá skóplaði mér hérna yfir í mósturspíl og fekk bara að fara með honum og koma á Selfoss klukkan 2 nótt. Hann hefur áður lent í erfileikum en alltaf komist yfir heiðina. Það eitt svona stoppar, þá gerist þetta. Árni Pálsson hefur unnið við snjómokstur og Hellisheiði og í þrengslum á 700 ár. Hefur hann hugmyndum fjölda þeirra bíla sem sátu fastir. Vorum giskað að væri kannski 60 sem að væri lausi, fastir hérna frá þrengslega við ámöndum neyra kaffistofu þegar við mættum í morgun og svona gróft skotið. Svo eitthvað hellingur í undirgöngunum en það svona, það eitthvað aðeins meira föndur en á því. Það gerði starfi við að losa bílana erfiðara að bílstjórarnir voru ekki á staðnum. Það erfitt að finna eitthvað til að bindi, það erfitt að draga þetta í burtu. Þannig að þetta var skemmtilegt bara að spara, puðið að vera strókur. Finnst þér þetta gaman? Já, þegar þetta gengur vel og allir eru kátir, sko. Það var margt leiðilega. Hvenær kláruðu þetta? Ég veit ekki, ég voru eitthvað tíðan eftir páska. Nei, ég veit ekki, við gerum vonandi fært hérna, seinni fært hérna í nótt og svo bara heiðin í framhald af því, en það mikið snjór þar uppi, það verður töluvert verkefni að óta það. Og hamarinn í Þróttahúsi í Hveragerði hreinlega fjall saman, hrundi og fauk burt í morgun í veðrinu, en bæjarstjórinn segir að íþróttaðastaðan verði byggð upp aftur og það sé allt vel tryggt. Húsið 5000 fermetra uppblásið hús með gervigrasvelli og fjölnota íþróttagólfi. Veðurhamurinn sem var á suður og vestur hluta landsins í gær og í nótt gerði endanlega út af húsið á 7. tímanum í morgun, þegar það hreinlega sprakk og það sem innan dyra var dreifðist nágrennið. Það var hringt í mig bara rétt fyrir 7:30 í morgun og það var bara ekki flókin skilaboðum, bara hamarsvellin farinn. Eins og myndirna sína var aðkoman óskemmtileg. Húnunda var bara svakalega sjá þegar við komum, við bara salar. Húsið falli niður og búnaðar og dótsjall út allt. Strax í morgun var farið frum aðgerðir, segir Lárus Kristinn og síðan ákveð að bíða til hádegis með að bjarga því sem hægt var að bjarga og koma í skjól. Hann segir á milli 40 og 50 manns hafi tekið þátt í aðgerðunum. Bæjarstjórinn segir að húsið hafi verið mikla lyftistöng fyrir íþróttastarfið í bænum þann áratug sem það hefur staðið og bjóstum við að húsið myndi þola veðrið en gat kom á dúkinn. Hún segir að húsið hafi verið tryggt. Já, ég búin að vera í samskiptum við tryggingafélagið í morgun og búin að funda með þeim og þetta tryggt, já. Húsið tryggt og það sem skemmist innan í því, það tryggt. Strax var hafist handa við að koma íþróttastarfinu fyrir annars staðar. Fimmleika þjálfararnir voru sleiknir þegar þær komu á vettvang. Æ, þetta var bara ótrúlega sorglegt að sjá. Erfitt að sjá þetta. Var ekki skemmtilega að koma. Nei, og við vonum bara að áhaldin sé í betra standi en það lítur út fyrir að vera. Þegar við komum inn í hús. Aldís segir að það verið skoðað hvort eins hús verði byggt aftur. Húsið hafi verið mun ódýrar en önnur íþróttahús hér á landi og nýst vel, en allt sé opið. En það alveg ljóst að á þessu stað verður íþróttaðastaða með einum öðrum hætti. Og fóktjón varð á fjölmörgum bæjum í Húnavasýslu í nótt. Bóndi þakkar það skjótum viðburðum nágranna ekki fór verð þegar hluti af hlöðuþaki fauk af. Óveðri lék marga bændur í Húnavasýslu grátt í nótt og í morgun. Engin slys urðu á fólki en vitað um skemmdir á útihúsum og dráttavélum á að minnsta kosti 10 bæjum. Einn þeirra Víðidalstunga 2. Hvað hefur eitthvað gengið á í nótt? Hlöðuhurðin sem snýri suður, hún bara læsingin á henni bara splundrast og hún bara einn hurðin sem sagt fíkir inn og hín út og þá er náttúrulega bara, þá stendur vindurinn bara beint inn í hlöðu hjá mér og sennilega er mér sagt svo að það sem hérna gerist er að vindurinn bara sprengirinn þakkið hínum einu á bygginguna. Sumarhúsið bæinn Vatnsdalshóla er einnig mikið skemmt eftir óveðrið eins og sjá má á þessum myndum sem Dóra Sigurðardóttir ábúandi sendi fréttastofu. Sofía segir að það hafi verið erfitt að vita af skepnunum í útihúsum í nótt. Það gekk ýmislegt á. Þegar ég fór að sofa um miðnætti þá var húsið bara að titra og rúmið líka og allir bakkinn sko. Varstu einhvern tímann hrætt bara liggjandi henni í rúminu í nótt? Já, ég hef bara að viðkenna það. Ég var alveg pínu smeyk sko tíma. Sofía sem býr ein á bænum þakkar skjótum viðbrögðum nágranna sinna fyrir að ekki fór verð. Vignir, vinur minn hérna innar í dalinn, hann var bara mættur og reiknaði þetta út að teki eftir þessu og
og var bara við fórum bara að tína þakkplötur út um allt og um allt hlað og sem betur fyrir hefði ekki fókið neitt langt og ollinn innu tjóni hvorki á hrossum út í haga eða byggingar rétt hjá. Þú getur þakka fyrir að eiga góða nágranna sem brugðist rétt við. Ó já. Það svo sannarlega þannig. Maður ótrúlega þakkláttur fyrir að búa akkurat hér í þessi sveit með þessu fólki í kringum sig. Það er góð staður að vera. Úr óveður í farsóttinum. Stjórnvöld stefna enn að því aflétta öllum sóttvarnaraðgerðum fyrir vikulok. Ákvörðun hefur þó ekki verið tekin. Heilbrigðisráðherra segir ákvörðunar að vænta í síðasta lagi á föstudaginn. Þá verði tilkynnt afléttingar á öllum aðgerðum innanlands og á landamærunum. Hann telur að þrátt fyrir mikil forföll starfsfólks í heilbrigðiskerfinu hafi staðan verið viðráðanleg og það hafi tekist vel að aflétta í skrefum. Við getum verið bjartsýn á það að þetta sé að gerast og ég segi allra síðasta lagi á föstudaginn en mögulega fyrr. Mögulega fyrir að öllu verið aflýtt hér innanlands. Já, maður tilkynna það. En við getum verið að horfa það að verið búið aflýttu öllu á landamærunum þá við næstu viku eitthvað? Nei, ég myndi bara svona með einhverjum fyrir var að segja að við tilkynum hvoru tveggja að aflýttaði fullu bæði hér innanlands og á landamærunum. Tugir para ákváðu að ganga í það heila í dag en það dagsetningin sérstök það hún hljómar eins hvort sem hún lesin aftur að baka eða áfram. Ekki þarf alltaf að taka stórar ákvarðanir með miklum fyrirvara. Sumir voru jú búnir að panta fyrir löngu en aðrir ákváðu bara að skjótast í brúðkaup en það þetta stór merkilegu dagur eins og sjáum á. Dagurinn í dag, 22.2.2022, er svo nefnd samhverfa. Dagsetningar í þessa veru ber aðeins upp á nokkrum sinnum á fyrstu áratugum hverra þúsund ára. 20 pör gengu í það heila í Grafarvogskirkju í dag og á annan tug para á Akranesi. Einnig hefur frést af brúðkaupum út allan bæ. Það voru margir búin að panta með fyrirvara og það fylltist hjá okkur fyrir alveg töluvert löngu síðan en það fólk búið að vera að hringja í dag og kanna hvort það sé hægt að fá vígslu. Getið bætt fleirum við? Það voru afföll út af COVID, þannig að við náðum að bjarga nokkrum á síðustu stundu, já. Við erum með síðustu hjónavígsluna klukkan 10 í kvöld. Er það tilviljun að síðasta vígslan klukkan 22.2022? Eru nokkra tilviljunir í þessu lífi? Og það voru raunar brúðkaup út allan heim. Veðrið, óveðrið verður alveg gengið niður í kvöld en það verður samt sem áður við að snjókoma sunnan til á landinu. Við fáum litla hvíld. Veðurstofa Íslands búin að gefa út nýjar veðurviðvaranir fyrir norðvesturland en það norðaustan hríði aðsigi með talsverðir ofankomu. Það verður mun skaplegri annar staðar einhverjum síðra, frostum alland. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta þegar að Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Karlalandsliði körfubolta býr sig undir sína fyrstu heimaleiki í rúmlega 2,5 ár. Liði mætir Ítalíu á fimmtudag. Alltaf gott að koma heim, sérstaklega í svona hita og sól. Kvennalandsliði fótbolta mætir Bandaríkjunum í úrslitaleik á Síbu lífsmótinu aðfaranótt fimmtudags. Allt hægt, segja leikmenn og þjálfari. Fyrir mér bara vilja að við einbyttum okkur og spilum okkar leik og ef við gerum það, þá getur allt gerst. Og Novak Djokovic sneri aftur á tennisvöllinni í gær eftir honum að meinu þáttaka á opna ástralska meistaramótinu í janúar. Helstu fréttir. Rússar senda herlið svæða í Úkraínu sem þeir líta nú á sem sjálfstæðríki. Það segja leiðtogar á Vesturlöndum að jafngildi innrás í Úkraínu og boða hörð viðbrögð. Íbúar svæðanna fögnuðu margir ákvörðun Rússa. Björgunarsveitamenn unnu í allan dag við að losa bíla sem hefur verið skildir eftir á Helliseiði og í Þrengslum í óveðrunu sem gekk yfir landið síðasta sólarhring. Íþróttahúsið í Hveragerði eyðilagðist í óveðrunu. Fólktjón varð á að minnsta kosti 10 bæjum í Húnavatnssýslum í nótt. Bóndi Víðidal þakkar nágrönnum fyrir að ekki fór verð þegar að hlöðu þakk tókst á loft. Heilbrigðisráðherra segir að ákvörðunum að afléttingu allra sóttvarnaraðgerða innanlands og landamærunum síðan vænta í síðasta lagi á föstudag kom ekkert óvænt upp. Þessu að ljúka, við verðum aftur klukkan 10 í kvöld og eins í útvarpinu verði sæll.